feib a hagan suas in annachid slite de friúle or cuasa, so sin feibbanna focail. So cáid dul daithí na focail a seasan se le haig móda, lúda, fá, roint agus cothrom. Okay? So bhí mar caiimméar na focail sin gléir sa rang, so bheith me ag déine tagarta sin. Okay, so nuair a laidíamid, okay, so rud a mollamdíomhar dús ná mas féidir leat na chóra seo a úsáid agus iad a scríbsteach in aice leis na focail cuí. So laidig sin rud igen a laidú a dhéanamh níos lú. Cúig irid, okay, 5 times, cúig irid, ibrach áirithe, so a number, so sin x. So x. Agus táid ag laidú é de cathair. Okay, so tá siad sin nascathe. Nuair laidíimid é de cathair, so táid in aice leis an lúda seo táid ag rá lúda cathair. Feimid an thora chéine, so sin tá sé cothrom le, thora chéine, a dheomis dá simómis seacht. Simómis seacht. So if we added 7, dá simómis seacht le ceithre irid na hibreach. Okay, so ceithre irid na hibreach is cathair uair an iver, so sin cathair x. So it's féidir le sin scríb. So ceithre irid na hibreach, cúig irid ibrach áirithe is féidir le sin scríb mar cúig x an seo cuma. Okay, so nis tá me can éiscríb amach arís. Nuair a laidíamid, cúig irid ibrach áirithe de cathair. So if we reduce 5 times the number by cathair, feimid an thora chéine a dheomis dá simómis seacht le ceithre irid na hibreach. So ceithre irid na hibreach móda seacht. No is féidir le rá seacht mód ceithre x, níos déine sé aon difríocht. Okay, so sin náid a bhfuilmid táid ag iargé réiteach an gnáislí a bhí sé réithe a gin hena féin, agus an sin tá cúig x a gin an seo, cothrom le cathair x móda híndiag. An sin bháling fáil réig leis an termín x ar dheis mar is gnáirís. Agus cuirmid an rud céine ar gach taobh de bhór cothromóidí, agus samid fágad le hín x, nó just hín, nó x a bháin, agus sin cothrom le híndiag. Bud me trí las. Nuair a laidíamid cúig irid a híndiag, so chuig a cúig lúda cathair. Nuair laidíamid de cathair, feibid an thora chéine a dheomis dá simómis seacht le ceithre irid na hibreach, so bhí chuig cathair móda híndiag, agus tá sé sin, seacht le ceithre irid na hibreach. So seacht le ceithre irid na hibreach, so that's chuig a hain, comma. So táid okay, sin é or seic. Agus sin é or freigra, then tá x com le híndiag.